Dia 27 di maart ultimo, nos a presenta pa Aruba e cifra oficial pa loke ta trata desempleo pa aña 2013, unda esaki a resulta di ta 7.6% pa aña 2013. Di inmediato nos a pidi e Departamento di Labor y afdeling di onderzoek pa haci un proyeccion pa nos a base di diferente desaroyo cu ta tumando luga na Aruba pa aña 2014. Pakico nos a laga haci esaki? Como cu nos economia ta creciendo, segun cifra di Banco Central, nos ta mirando cierto desaroyo di inversion tumando luga aki na Aruba, riba diferente area, sector priva, sector hotelero, pero tambe sector publico. Pa nos ta importante pasa den ki nivel nos cifra di desempleo ta pa proyecta pa aña 2014. A la vez, mi mester menciona cu a tuma en consideracion durante e estudio aki e maneho pa loke ta trata reintegra persona den bijstand riba mercado laboral, cu e maneho stipula pa mi mes persona, na unda cu nos lo kier yega na cantidad di 200 persona pa fin di aña 2014, cu ta reintegra riba mercado laboral for di bijstand, pero tambe loke ta hopi importante cu awor tene na cuenta durante e investigacion aki ta e desaroyo negativo riba nos mercado laboral. Tumando en cuenta tur e punto aki, e positivo y e negativo, finalmente e resultado di e investigacion cu e Departamento di Labor ta proyecta pa 2014 ta e cantidad di 6.7% di desempleo aki na Aruba. Esaki ta significa un mehoracion di e cantidad di empleo aki na Aruba cu mas o menos 1% pa fin di 2014, loke ta significa cu lo tin mas cupo di trabou cu lo wordo yena pa persona cu ta na momento aki werkeloos na Aruba y cu lo tin e cupo aki disponibel pa nan por yega na trabou na Aruba. Mi mester bisa cu nos no tin na unda nos kier ainda, naturalmente, cu e cifra aki ta mas abou, ta mas miho pa nos economia, mas miho pa e mercado laboral y naturalmente ta mas positivo en general pa nos aki na Aruba. E grado di participacion ta keda importante riba nos mercado laboral di tur esnan cu ta traha aki na Aruba y e investigacion aki a tene cuenta cu tur esakinan. A tene cuenta riba cantidad di persona cu tambe durante ultimo 4 luna di prome di aña 2014 a schrijf in y schrijf uit na SVB. E cifra aki tambe ta disponibel, na unda cu cantidad di inschrijvingen, ta hopi mas cu cantidad di uitschrijvingen na SVB, loke ta duna un indicacion tambe cu e proyeccion aki ta uno corecto. Un biaha mas, mester bisa tambe cu e proyeccion aki ta basa riba desaroyo cu tin riba nos mercado local, desaroyo di nos economia, cu na final di aña kisas esaki por varia cu un porcentahe chikito, cu por ta positivo of por ta negativo, pero pa awor aki, e cifra oficial di desempleo pa 2014 ta 6.7%.